kha kuj kha ib ua txhu kuj kha ib tsaug txim, yog nws hais li no na. Yog koj tua, yog koj kha ees, yog koj tua kag a ntees tuag na, ces Vajtswv yeej yuav tsis muaj ntawm ces Vajtswv yeej hlub koj xwb. Ua, mej tsis sai na, muab saib lug na, cov nas hlub hab nas yau puab sib ntaus sib tua, cov dlaab Ntxwg Nyoog qha lub tswv yim no tej yam nkaus. Muaj ib co hnub peb nyob ntawm ib lub tuam tsev kaw cov, es puab cov muaj tsis muaj ko taw tseem peb cov kws yog puj klim lawm. Vajtswv tus ntsuj plig ca le muab cov lug thib hab cov lug ntxub, ces thib ces xaav tua tuab neeg, tua ces xaav txeeb, txeeb ces xaav tua, ntshaw ces xaav txeeb, txeeb ces xaav tua, tua kom tua kom yus tau yaam zoo ntawm luag ua yus tug. Muab coj lug nyeem, yog Kha Ees hab A Npees ob tug ob kwv tij. Yog koj xaav ua tuab neeg ncaaj nceeg, koj kuj txua koj tus kheej swm koj tus kheej, koj kuj ua leej twg txwv koj. Dlaab txhais yog tug txwv koj kuv koj txhob ua qhov zoo. Ua cas koj tsis tua dlaab? Ua li cas koj tsis tawm tsaam dlaab es koj mus tawm tsaam neeg? Vaajtswv txuj lug nyob rua Efexus tshooj 6 nqe 12 tas Vaajtswv tso cai rua peb tawm tsaam cov kws nyob teev tam saum ntuj hab nyob saum nruab ntug, kuv Vaajtswv tsis tau tso cai rua peb tawm tsaam tej tuab neeg kws muaj roj muaj ntshav. Twb yog li ntawd Yexus Khetos txhaj li qha rua peb thaum nws yuav moog saum ntuj ceeb tsheej kuas peb ib leeg paab ib leeg. Ok, kuas Yexus tsis tau qha kom peb leeg tawm tsaam ib leeg. Yog yus npaaj sab, leej twg yog tus npaaj sab tawm tsaam tus muaj roj muaj ntshav, hab ntxub es tsis hlub, xaav kom tuag, ces yug tub tau kwv sab dlaab lawm. Dlaab nab nub nag mos tua peb neeg nplab teb. Yog li no peb yuav tsum tau chij peb tus kheej kom peb tsis txhob ua dlaab Ntxwg Nyoog qhev li Kha Ees ua dlaab Ntxwg Nyoog qhev, es nws ca le muab nws tus kwv A Npees tua seb puas yuav txeeb tau. Txuj kev hlub kws Vaajtswv hlub A Npees hab puas yuav txeeb tau A Npees txuj kev ntseeg hab txuj kev ncaaj nceeg. Txawm yog koj ntxub kuv, koj yuav tua kuv tuag los koj txeeb tsis tau kuv txuj kev ntseeg. Peb yam li A Npees, Kha Ees hab A Npees, Kha Ees yuav tua A Npees tuag los Kha Ees yeej txeeb tsis tau A Npees txuj kev ntseeg hab txuj kev tus Vaajtswv suav tas A Npees yog tus ncaaj nceeg lug ua koj tus ib sim neej. Ok, qhov kws yus xaav tau tes txua yus tus kheej, chij yus tus kheej, muab yus tus kheej pub rua Vaajtswv, lees yus tej kev txhum. Kuv hab koj peb txhua leej txhua tus xaav pum Tswv Yexus txuj kev hlub hab txuj kev ncaaj nceeg, hab nws hnov, xaav hnov nws lu lug has tas koj yog tus ncaaj nceeg lossis kuv yog tus ncaaj nceeg, tes lees txim ncaaj ncaim rua Tswv Yexus Khetos, nws mam li paab peb txhua hnub txhua hmo. Yus xaav tau yaam zoo ces kav tsij ua yaam zoo. Yus xaav hnov lu lug zoo lu ntawm cawm seej Tswv Yexus ces kav tsij muab yus tus kheej rua Tswv Yexus Khetos. Ua li kws Tswv Yexus Khetos qha rua kuv, muab tus Vaajtswv tus Ntsuj Plig txua koj tub yaam li, muab koj tseev tub yaam li tseev tus qab tus npua, es koj thiaj li yuav ua tau tus tuab neeg kws txij tau koj tus nplai lub qhov ncauj lub hlwb txuj kev xaav phem qab neeg ntawd thiaj li yuav yaaj hab puag ntawm yus tus kheej na. Es yus thiaj li ua tsis tau lub nam neej phem hab tswv yim phem li kws Kha Ees. Es yus thiaj yuav chij tau yus tus kheej ua tus tuab neeg ncaaj nceeg, ntseeg Vaajtswv, muaj yaam zoo fij rua Vaajtswv. Kuv lub neej txij thaum kws kuv tau Vaajtswv tus Ntsuj Plig lug, Vaajtswv tus Ntsuj Plig qha kom kuv txhob ua tub sab rua ntawm Vaajtswv, ces kuv ca le hloov kuv tus kheej. Txij lub ntawd lug kuv tus kheej hab kuv tej me tub me nyuam, kuv has rua Vaajtswv tas Vaajtswv, kuv yuav tsis ua koj tus tub sab, yuav tsis nyag koj teej koj tug es thov koj. Kuv muab koj teej koj tug rua koj ces koj paab kuv hab kuv tej me tub me nyuam, kuv puas txhob ua tuab neeg tub nkeeg, kuv tab sis kuv puas ua tuab neeg nquag. Vim rua qhov koj paub txhua yaam, hab koj yog tug kws tswj hwm txhua yaam. Koj yog tug tus muab tau txuj kev nquag rua tuab neeg, rhuav tshem tau txuj kev tuj nceeg. Koj muab cov, koj qheb tau tuab neeg lub sab quas muaj lub laaj lug tswv yim txawj ntse hab thoob tswb to nrog hab coj kuas yog hab coj kuas ncaaj. Peb tug Tswv Yexus zoo kawg nkaus le, ua tsaug rua Vaajtswv. Tswv Yexus txuj kev hlub zoo heev, tsim nyog kuv tug hnub tuag. Tug kws tsim no lug ntseeg Tswv Yexus, yog Tswv Yexus suav has tas tug ntawd yog tug tuab neeg. Txawm koj yuav dhau ntawm koj txoj kev ntse los Tswv Yexus suav has tas yog tuab neeg tsuag. Vim yog ua le cas nej sim mus noog mas cov tuab neeg tuaj tsis muaj Vaajtswv mas kuj has lug phem tag tag, has lug qas huab ruab, has lug tua tuab neeg, has lug ntxub ntxaug, has lug tua kuas luag tuag nkaus xwb. Muab luag cob dlaab cob tsuv, muab rua tsuv noj tsuv laig, has lug phem dlua ndlai. Peb cov kws leeg yuav Yexus los Yexus tsis tau leeg yuav. Peb cov kws chim lub npe lawb dlaab, kuas dlaab tsis lawb, cov ntawd lawv yeej tseem has lug phem dlua yaam nkaus. Yuav tsum tau cas Tswv Yexus, peb lawb dlaab los dlaab lawb peb, peb leeg paub Yexus los Yexus leeg paub peb. Peb txhad le paub tswj peb tug nplaig lub qhov ncauj. Txhob xaav has tas kuv le kuv muaj txij muaj nkawm kuv yuav has lug phem le caag los tau. Kuv yog tuab neeg dlawb huv, kuv tseem nyob ntawm Vaajtswv, kuv lub neej txhad tseem zoo, tej ntawd paab tsis tau koj. Txawm yog koj muaj txij muaj nkawm los koj lub qhov ncauj paum, ncauj puam tsuab khawv zoo nkaus le ib tug maum tsuv pam txiv. Luag tsis tau ua txhum los tua luag noj, tua luag nqaj noj lwj lam noj lwj noj lam tua luag tuag los tub tsis noj luag tej nqaj kom dlu lug, txawm sis txhaum luag plaab luag nyuv luag sab luag ntsis noj taag ca le muab cuam pov tseg. Txawm muaj txij muaj nkawm tej ntawd koj paab tsis tau hab dlaws tsis tau koj. Qhov tseeb yuav tsum xaiv yuav Yexus Khetos nyob rua koj lub plawv, koj txhad tsis poob ntuj tawg hlawv. Rua qhov Yexus yog tug zoo, Yexus yog tug kws tsoo txuj kev phem, rhuav tshem dlaab Ntxwg Nyoog lub laaj lub tswv yim phem kuas puam tsuaj es kom peb nyob paub noog Vaajtswv lug tuaj xwb. Haleluyas. Yexus yog tug ncaj ncees, Yexus hlub peb kawg, nwg paub txhua yaam huv si, nwg yuav paab suav dlawg, nwg yog tug muaj tsab tes, nwg lug nyob ntuj ntsawg, nwg yuav tsom kwv txhais cuag peb yeej yuav tsis ncaim, nwg yuav tsom kwv txhais cuag peb yeej yuav tsis ncaim, peb yeej yuav tsis ncaim, peb yeej yuav tsis ncaim. Ua tsaug rua Tswv Yexus, Yexus yog tug paub txhua yaam hab nwg yog tug ua sab ntev, nwg yog tug muaj lub sab ntev. Tug kws muaj Yexus yeej ua taug sab ntev, tug kws muaj kev hlub yuav ua taug sab ntev. Vaajtswv txuj lug has le ntawd tsis yog kuv lub tswv yim, tab sis Tswv Yexus yeej qha le ntawd kom peb txhua tug tsum ua, peb txhad le yuav dlim peb koom sab qhua Tswv Yexus. Ua koj tsaug Cawm Seej Tswv Yexus Khetos, tug kws muab txuj kev hlub txhua hnub txhua mo, tug kws muab laaj lwm tswv yim, tug kws tso tau peb dlim ntawm sab ntug plig sab nqaj tawv. Ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug, koj hlub peb kawg nkaus le, tsis muaj leej twg yuav hlub peb npaum le koj. Tsuas yog koj tub leej tub tug txhad muab txuj kev hlub, tsuas yog koj tub leej tub tug txhad le yog tug tso peb dlim, tsuas yog koj tub leej tub tug txhad le yog tug kws yog peb lug hwm koj tes koj ca le muab peb suav ua tug tuab neeg ncaj nceeg rua ntawm koj. Tab sis tug kws tsis hwm koj hab tawm tsaam koj ntxub ntxaug has lug tawm tsaam leej tub hab leej txiv hab Vaaj Ntsuj Plig tes tug ntawd yog tug kws koj muab suav tas tuab neeg khib, tuab neeg ntxhov, tuab neeg phem, tuab neeg tsis zoo. Thaum kawg koj yuav muab nplaim tawg coj lug hlawv cov tuab neeg kws tsis hwm koj lub npe, kws yog peb tug Cawm Seej Tswv Yexus Khetos. Tug ntawd yuav raug txim naj ib thab mus ib txhis, yuav tsis muaj leej twg cawm tau dlim, rua qhov koj yog tug Tswv kws raug txim hab koj yog tug kws tso peb dlim. Tuav koj lub npe Tswv Yexus qhuas koj, koj ib leeg txhad yog tug tsim nyog qhuas mus txug hnub kws xaus hab hnub kws tuag. Tuav koj lub npe Tswv Yexus, koj tsaug Tswv Yexus Khetos, ua koj tsaug, ua koj tsaug. Amees. Ok, koj tuaj tig ntse tuaj xuab moos ntawm nuav moog. Yog meb cov coj nyeem Vaajtswv txuj lug ib tug lawm ces tso rua meb os. Tig ntse tuaj xuab moos nuav moog koj lug txais. Ua tsaug na, koj hnov kuv. Ua Vajtswv tsaug, hnov koj zoo os. Yog li ntawd ces peb ua tsaug rau peb txiv Vajtswv yom, kws nws tseem pub peb suav dlawg pw dlhau ib hmos txug tag kis no hab tseem tsaa peb suav dlawg sawv rov qaab lug pum lub ntuj lub nplaj teb, lub hnub tau txais tej huab tej cua tshab hnub no hab peb ua tsaug rau peb txiv Vajtswv nws txuj kev hlub. Es yog li ntawd kuv yog Nam Zaam Txwm Lis, kuv nyob rau Minnesota Saint Paul ntawm no. Es kuv muaj lug zoo sab rov qaab tuaj ntsib peb cov ntseeg nyob rau ntawm peb tsoom xov tooj cua Yexus yog txuj kev ntawm no hab. Es yog li ntawd tshwj xeeb qhov kws zoo tshaaj plawg yog hnub nuav yog hnub Valentine rau ntawm txuj kev sib hlub yom. Es yog li ntawd tsis yog peb cov kws muaj txwj muaj nkawm xwb, tab sis cov kws tsis muaj txwj muaj nkawm los nco qab ntsoov has tas Tswv Yexus yog tug kws phooj ywg kws hlub yug tshaaj plawg nyob rau ntawm yug ib sab no na. Ho peb cov kws muaj txwj muaj nkawm los kom peb txawj sib hlub es peb txawj khaws Vaajtswv txuj lug coj lug ua peb tug, es peb cov Vaajtswv tug ntsuj plig kaav peb es peb txhaj le txawj sib hlub txhaj ua lub neej rau Vaajtswv tau koob meej. Es ua ntej thaum kws peb yuav lug rau Vaajtswv txuj lug no ces ca nej lug nrug kuv peb koom sab ua ke, peb lug sim peb txiv ua ke, peb lug muab lub sij hawm cob rau peb txiv, peb mam li lug has ob txuj lug sim hlo na. Es txuj thib ib no ces yog has txug qhuab ntuas peb lub neej kws peb ua txwj ua nkawm, kom peb txawj sib hlub txawj sib paab. Ho muaj ib txuj no ces yog has txug kws yug qhuas yug tug quas yawg yom, qhuas yug tug quas yawg los yog qhuas yug tug quas puj, yog yug yog tug kws nyob huv tsev, es yug tug quas puj los quas yawg yog tug pais khwv ua hauj lwm es nim no yug tau lug has lug ua tsaug rau nwg txuj kev hlub kws nwg tau muab coj lug pub rau yug hab Vaajtswv tau coj nwg lug ua yug tug txwj tug nkawm hab. Es yog le ntawd peb koom sab ua ke na. Haleluyas, peb txiv Vaajtswv tug kws nyob ntuj ceeb tsheej, thov kuv tub neeg nplaj peb suav dlawg fwm koj lub npe. Thov koj lug kaav peb tub neeg nplaj peb lub sab, thov koj pub mov rau peb moog noj hnub nuav, hab thov koj zaam peb tej kev txhum kws peb tau ua ib yam li kws peb twb tau zaam txim rau tug ua txhum rau peb. Thov koj paab peb cov nyob huv nplaj teb nuav kuas peb txawj ua hum koj lub sab, ib yam koj cov tub txib qaum ntuj kws puab ua hum koj lub sab. Thov koj tsi txhob ca tej kev dlaag ntxag lug ntxag tau peb lub sab, hab thov koj paab peb kuas peb plim lawm dlaab tug nyuag phem lub txib teg. Kuv txiv Vaajtswv tug kws zoo kawg nkaus, ua koj tsaug rau koj txuj kev hlub kws koj tau tso koj leej tub Tswv Yexus lug tuag theej peb lub txhoj txwv peb lub txim, es koj tseem pub koj tug Vaaj Ntsuj Plig lug nyob rau peb cov ntseeg txhua tug lub sab hab. Es kuv txiv Vaajtswv, ua koj tsaug tsi muaj leej twg yuav zoo npaum li koj. Koj tuab leeg xwb txawj yog tug tsim nyog peb qhuas, tsim nyog peb ua tsaug, tsim nyog peb pe hawm. Txawm yog nyob huv nplaj teb nuav muaj ntau tug kws tuab neeg hu ua Vaajtswv nuav los tej ntawd yog tej cuav tag nrho, koj tuab leeg txawj yog tug Vaajtswv tseeb. Es peb tsuas leeg paub koj tuab leeg txawj yog peb tug Tswv xwb, kuv txiv Vaajtswv. Ua koj tsaug, koj yog tug Tswv kws kaav txhua tug tswv, koj yog tug Vaaj Ntxwv ntawm txhua tug vaaj ntxwv, koj yog tug nyob ua ntej tsis tau muaj lub nplaj teb ntawm nuav, koj yog lub hauv paug hab yog lub ntsig, koj yog Alafas hab Omegas, koj yog peb txiv Anpas tug kws hlub peb tshaaj plawg. Yog le ntawd kuv txiv Vaajtswv, ua koj tsaug kws koj coj nrug peb cov ntseeg suav dlawg nyob ib lub lim tas rov qaab lug txug rau hnub Thursday thaum yaav sawv ntxuv ntawm nuav hab. Es kuv txiv Vaajtswv, ua koj tsaug koj foom koob moov rau peb lub xov tooj cua nuav, kuas yuav luj hlub tawg paaj txi txiv moog lug yaav tom ntej hab kuas yuav nyob ntev ntev es kuas peb suav dlawg yuav tau tuaj koom ua ke tuaj nyeem koj txuj lug hab tuaj hu nkauj qhuas txhawb nqaa koj. Es kuv txiv Vaajtswv, lub sij hawm thaum peb yuav pib tom ntej nuav, yog tuav Cawmseej Tswv Yexus Khetos lub npe rhuav tshem tug dlaab ntxwg nyoog kuas yog koj tug yeeb ncuab, tsi txhob pub dlaab ntxwg nyoog yuav siv ib tug tuab neeg lug tawm tsaam peb ntawm sab nqaj tawv los yog ntawm sab ntsuj plig. Es koj pub peb kuas peb txhua tug lub xov tooj yuav nrov zoo hab kuas peb yuav cim hab khaws tau koj txuj lug. Es hnub nuav tag kis no peb yuav lug pib nyeem nyob rau ntawm Chiv Keeb tshooj 33 moog seb peb nyeem taag pes tsawg tshooj. Es thaum kws peb nyeem nuav, kuv txiv Vaajtswv, thov koj muab lub cim xeeb zoo rau peb txhua tug kuas peb tsi txhob yog nyeem kuas dlhau xwb, tab sis peb nyeem peb yuav khaws tau coj lug txhawb peb txuj kev ntseeg kuas peb luj hlub rau ntawm koj, peb txawj ua lub neej rau koj tau koob meej tau ntsej tau muag. Yog le ntawd lub sij hawm ntxiv tom ntej nuav kuv txiv Vaajtswv, hnub nuav kuj yog ib hnub tseem ceeb kawg nkaus kws yog hnub Valentine los yog hnub kws txuj kev sib hlub. Yog le ntawd kuv txiv Vaajtswv, thov koj lub hwj chim tug ntsuj plig dlawb huv nyob nrug nraim peb cov txwj cov nkawm kuas peb yuav txawj sib hlub es peb yuav txawj ua lub neej rau koj tau koob meej. Ho cov kws tsi muaj txwj muaj nkawm es cov ib txhais yim neej los kuv txiv Vaajtswv, thov koj ua nws tus phooj ywg kws zoo tshaj plaws hab thov koj hlub nws hab thov koj nyob nrug nraim nim no cov kws tsis muaj txwj muaj nkawm hab cov tub ntsuag ntxhais ntsuag kws tsis muaj tug hlub puab kuv txiv Vaajtswv. Es peb ua koj tsaug lub sij hawm ntxiv tom ntej kws peb yuav lug pib nuav, txhaj muab koj txuj lug hab muab peb tshooj xov tooj cua, muab peb cov kws tuaj koom ua ke ntawm nuav txhua tug coj lug fij xo rau koj. Es peb txhaj le taij thov tej nuav yog peb tuav Cawmseej Tswv Yexus Khetos kws yog Vaajtswv koj Leej Tub, yog peb tuab neeg nplaj teb tug Cawmseej lub npe kws zoo kawg nkaus li. Haleluyas, amen. Yog le ntawd mej npaaj mej phau Vaaj Lug Kub los yog Vaajtswv txuj lug nyob ze mej hab es tom qaab kws kuv hais ob txuj lug sib dlho nuav yom, hnub nuav yog hnub Valentine. Es Valentine nuav nwg tsis muaj nyob rau huv Vaajtswv txuj lug yom, tab sis peb tseem yog noob neej nqaj tawv ces peb yeej tseem xaav kuas peb cov txwj cov nkawm kuas peb txawj sib hlub, es kuas peb txawj ua lub neej rau peb txiv Vaajtswv tau koob meej, es peb txawj sib hlub lawm peb txhaj le qaab sab ua Vaajtswv teg dlej teg num hab yom. Es lub txuj thib ib kws kuv has ntawm nuav yog has tas lub neej txwj nkawm Vaajtswv yog tug kws pub no na. Lub neej txwj nkawm yog Vaajtswv ua tug pub, yuav tau sib hlub kom txog hnub laus, tsis txhob sib ntaus sib cav sib ceg, lub neej thiaj ntshe zoo xws lwm tus. Tswv Yexus thiaj li tau koob meej nawb mog. Txhob mus nrog tej neeg tsis zoo tsis tsim txiaj, caum mus twv tsiaj ua yam tsis zoo, neb lub moo thiaj tsis raug luag thuam. Poob ntsej muag lub neej caum tsis cuag luag, neeg puas tsuaj tso tej me nyuam nyob ua ntsuag, tig los sib puag koom siab sib hlub. Vajtswv pub neb los ua neej ib zaug, los sib tau koom nyob ua ib ke. Rub siab ntev sib pab sib zam, neej thiaj tsis plam nawb mog phooj ywg. Yog leej twg hnov cov lus kuv hais no, muab khaws coj thiab nqis tes ua, sib hlub sib tshua sib txhawb lub neej, thiaj yuav tshaaj ib cuab ib yig. Tej tub ki thiaj muaj lub chaw cia siab, lub xyoo tshiab 2019 no mus, nyeem Vajtswv txoj lus khaws cia rau nruab siab, neb lub neej thiaj muaj kev kaj siab. Lub tseem ntsiab hnub no yog Valentine, kuv thov hais cov lus no coj tuaj txhawb peb cov txij nkawm kom txawj sib hlub. Lub siab qub thov muab tso pov tseg, lub neej yuav ntshe yog ob leeg sib ntshee siab. Niam mloog txiv qhia txiv yuav niam lus, viv ncaus neej nus thiaj muaj chaw vam, kwv tij neej tsa thiaj li yuav phooj neb. Lub neej tom ntej thiaj muaj chaw xaus, txog thaum yus laus thiab tas txoj sia, yus thiaj yuav mus txog Vajtswv lub tsev, tau mus txais txoj sia ntev uas Vajtswv npaj cia. Saum ceeb tsheej tshiab nrog nws nyob ib txhiab ib txhis mus li. Noj tsob txi ib xyoos txi 12 phaum, tsis txawj laus thiab tsis txawj tuag. Ntu qhuab ntuas lub neej txij nkawm los xaus li no xwb. Yog leej twg xav tau txais Vajtswv koob hmoov, caum ua zoo li tej lus kuv hais tas los no, thov Vajtswv nrog tsom kwm coj txoj hau kev, kom lwm xyoo peb tau rov tuaj sib ntsib ntxiv. Txhua lub cuab yig kom nyob khov khwb kho, Tsis txhob muaj mob dhau kev dag ntxias. Yog hais tias peb tus Tswv Yexus tsis tau rov los, kuv lwm zaus tso kuv mam hais ntxiv rau nej mloog. Sawv daws nyob zoo ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe nawb mog. Amees. Txuj nuav yog has txuj le kws kuv has na. Vaajtswv tsaug. Txuj nuav yog kuv sau has rau kuv tus nab txiv hab, yog has tas mej zoo le kuv na es mej nyob es mej tus quas yawg mus khwv mej noj los tus quas puj khwv mej noj no ces ncu ntsoov has cov lus nuav ua tsaug rau yus tus quas puj los quas yawg na. Txuj puas tab kuv has nuav mas kuv nyuam qhuav sau tau nag mo xwb os, kuv nyob nyob ces kuv cia li sau tau txuj nag mo yog Vaajtswv pub tsis kuv ces txuj nuav kuv twb sau tau ob peb hnub no lawm es kuv muab coj lug has txhawb rau peb na. Hnub Valentine tsis rov los txog, kuv uas yog koj tus poj niam, thov hais qhia rau koj paub tias hauv kuv siab tsuas hlub koj xwb. Vaajtswv twb pub wb los sib tau, los sib sau koom nyob ua ib yig, muaj tub ki xeeb ntxwv puv tsev, muaj vaj tsev zoo nrog luag nyob, tsis nco txob txhawj txog ib yam dab tsi. Koj yog ib leej txiv uas zoo tshaj plaws, muaj koj ntaus thawj coj peb tsev neeg, koj tib leeg thiaj yog tus uas kuv ntshaw heev tshaj plaws txhua yam huv tib si. Muaj koj ua txiv peb lub tsev thiaj sov, thiaj qab siab nyob nrog luag ua neej. Thov Cawmseej Yexus los ua tus pab, los nyob nruab nrab ntawm wb ob leeg, thiaj tsis mus ntshee tsaug neeg haub ntxias, neeg thiaj tsis piam nawb mog kuv tus neeg zoo. Thov wb txhob nroo txhob ntshaw luag lwm tus, Tswv Yexus lub npe thiaj tsis raug luag thuam. Poob ntsej muag nawb mog kuv me koj txiv, thov hais ntxiv rau koj paub meej, txawm txiv neej muaj thoob qab ntuj, koj tib tug thiaj zoo ntxim kuv siab, koj tus ntxhiab kuv thiaj tsis hnov tsw. Thaum koj tawm fws tsis hnov tsw tsho, koj thiaj yog kuv tus phab ej. Saib tom teb tsis muaj tus ntxim kuv siab nyiam. Koj tsis twv txiaj haus dej haus cawv, tsis tso qaib sib ncaws twv txiaj yuam pov, vim koj txhawj txog koj pab niam tub, tsam tsis muaj tus hlub rau kev txom nyem. Koj rub siab ntev mus khwv ua hauj lwm, khwv tawm fws yoo tshaib yoo nqhis, los koj tsis cem tsis yws kuv ib los, twb vim yog koj ntseeg tus Tswv Yexus. Koj tsis qia dub khuv xim lub zog, thov Vajtswv nrog pov hwm rau koj tus ua txiv, kom koj tsuas ntsib txoj kev kaj siab lug. Valentine lug txug rau hnub no lawm, kuv thiaj siv lub sij hawm los qhuas koj txoj kev zoo. Vajtswv koob hmoov wb thiaj tau los nyob ua ke. Lub neej tom ntej muab tso rau Vajtswv ua tus tsom kwm coj wb lub neej mus, xyaum mloog nws lus ua li nws qhia. Thaum wb tas txoj sia wb tus ntsuj plig thiaj yuav mus txog leej txiv Vajtswv lub tsev, tau txais txoj sia ntev dhawv nyob mus ib txhis. Kuv me Hav Nim tus uas kuv tshua, thaum los kua muag koj yog tus so, thaum kuv muaj mob koj thov Vajtswv, koj yog tus khwv nyiaj rau peb siv, koj yeej tsis khib tsis cem kuv li. Koj tej nyiaj hli koj muab cob tag nrho rau kuv, koj txoj kev hlub kuv yuav nco ntsoov nawb mog. Lwm xyoo rov txog hnub Valentine, kuv mam rov hais ntxiv pub rau koj mloog nawb mog, kuv tus me txiv tsev zoo. Haleluyas, kuv ua tsaug rau kuv txiv Vajtswv lub tswv yim kws nws tau pub rau kuv sau tau ob txoj lus sib dlhau nuav coj lus has txhawb rau peb cov txwj cov nkawm yom. Kuv mas kuv yog ib tug kws kuv tsis txawj mus khwv ua hauj lwm sab nraud na, ces kuv nyob hauv tsev xwb ces kuv tus quas yawg yog tus kws khwv kuv noj xwb na. Kuv txhaj li kws Vajtswv txhaj pub txoj lus no rau kuv hu has rau kuv tus quas yawg mas kuv has rau nws mas nws zoo sab kawg nkaus li yom. Kuv mas kuv yeej tsis muaj tswv yim os, tab sis Vajtswv yog lub txhab tswv yim Vajtswv pub rau kuv xwb. Dhau lus ntawd peb twb hu ob txoj nkauj tag lawm ces mej, ob txoj lus sib dlhau tag ces mej ho npaj mej phau Vaj Lug Kub los yog Vajtswv txoj lus peb yuav lug nyeem na, ok. Peb lug nyeem nyob rau ntawm, nyob tsis txog kuv lug ntxiv ib lus rau koj lug kws koj ob txuj lus qha. Mus Vajtswv tsaug, ua cas Vajtswv muab kag kuv lub neej rau koj coj pab has li na. Tsis muab kag kuv lub neej rau koj coj pab has li. Ua Vajtswv tsaug. Ua Vajtswv tsaug. Kuv twb tsis txawj has tab sis Vajtswv muab kag rau koj coj pab has lawm. Yog ua Vajtswv tsaug. Koj tso rau nws noog ua kuv le rau nws ntag. Peb cov kws tsis txawj has ces peb txawj na zam xwm txuj nuav moog has ua peb tug rau peb tug hlub na. Kuv mas tau mus ib hnub num le, yeej nyob rau nws ua le na zam xwm txuj lug has ntawd, yeej nyob tog es nws pais khwv tau lug ces txhais tsev los luag twb tsis pauv hab, luag coj rau yug, yug mam pauv ib puas yam tsav, luag xav tag nrho rau yug, nws yog tus mus khwv xwb, tab sis nws muab tag nrho rau yug le, ces ua le paub ib txha le kws Moob txhij has yom, yug pais nws muab txhais tsheb mas nws nqa lug nws twb tsis pauv, nws yeej tsis txwv ib xees ib ntua tawm le, coj lug cob nkaus rau yug mas yug mam le yog tus coj daim nyaj ntawd mus ntis phov zem los mus pauv, lug them nuj nqe yuav noj yuav haus tag mas yug muab pes tsawg ntua rau nws mas nws tau pes tsawg ntua ntawd tso nws lub kab paus xwb. Nws yeej tsis zais ib lub xees lab los yog ib, yeej tsis tau tas nws pauv tas nws mam nqa ib qho lug rau yug, es nws yeej khaws nws ib qho, nws txhais tsheb ces hnub kws nws hab yug tau lug sib sau nyob ua ke ces hnub ntawd lug ces luag yeej tsis pauv luag txhais tsheb ib zag le. Tau ntau tau tsawg los luag coj lug cev nkaus rau yug na, yug, luag tsuas yog xaws luag lub npe rau hov rau yug xwb, ces yug coj pais pauv coj pais them nuj nqe ib puas yam tsav tag nrho, nyaj seem nyaj tsis seem, tshuav ntau tshuav tsawg, yug yog tus paub xwb, nws twb tsis paub txuas hab. Los yug yeej tsis zais sab rau nws hab, tshuav pes tsawg los yug yeej qha tas, them nuj nqe tas qhov nyaj tshuav le nuav, muab npaum le nuav ntua rau koj tso koj lub wallet, es npaum le nuav tso kuv lub, es wb them nuj nqe tas lub hli nuav tshuav le nuav. Nyob nyob yug ho khaws tau ntua puav los yug tau ib xyoos nuav kuv, wb xej tau, kuv xej tau koj cov nyaj koj khwv lug es wb tau npaum le nuav pua los tau npaum le nuav phav. Zoo li ntawd xwb yug yeej tsis ua ib yam kws yug yuav ua zais nkaus tsis qha luag, hab tsis tas los luag kuj luag txhais tsev luag muab hlo rau yug le xwb, ces luag yeej tsis moog ib qho twg es yuav tsis pub yug paub los yog yuav ua ib yam zais nkaus ne ces ua Vajtswv tsaug kawg le. Yug naj nub nyob pw tog luag mus khwv luag yug noj xwb los luag kuj tsis tsev tsis hais ib lus tas koj mas nim nyob tog kuv noj xwb no ces Vajtswv tsaug kawg nkaus le na. Ua Vajtswv tsaug. Koj mas nyob tau kuv khwv koj noj xwb no kom lo lus no yeej tso ib yam rau yus lawm. Amen. Yog li ntawd ces koj tus hab kuv tus ces zoo tub yam nkaus li yom, tab sis no qhov no mas yog hnub no yog hnub Valentine kuv txawj li has kuv lub qe rau mej os, kuv has kuv lub qe rau mej, mej txhob xav li cas os. Kuv lub neej yav tas lug mas tog kuv lub neej tsis tsheej cuab ntseg yim los vim yog kuv tus yawg yav tas lug nws tsis coj li tug nuav na yom, ces luag dlaim tshev mas koj yeej tsis pum li na, yog koj yeej tsis pum li. Muaj qee zag nws yeej coj kuv nrug nws mus noj lab hab, tab sis mas mus nqa tshev lug los nws yeej tsis muab cev rau yus, yeej tsis qha rau yus li, nws tsuas pauv coj lug pauv tom npeej tau ces nws coj yus noj ib pluag mov kom yus zoo sab xwb na yom. Ces nws nrug yus nyob los nws yeej tsis nrug yus them nqi vaj nqi tsev, nws yeej mus laij lawm taag mus li xwb. Ces kuv ntshaw ib tug quas yawg hlub kuv li kws kuv tug kws naj nub no na, ces thaum ntawd kuv tsis paub Vaajtswv los kuv yeej xav ntsoov tas caag kuv ntshaw ib tug quas yawg hlub kuv luaj es kuv nws pais ua hauj lwm los kuv nws hu lug nrug kuv tham ho no, kuv nws khwv tau nyaj los nws pub nyaj rau kuv siv no na. Ces thov thov Vaajtswv ces mam ho wb thiaj li tsis nyob ua ke lawm ces ua Vaajtswv tsaug kws nws nuav Vaajtswv coj kuv lug nrhav rau kuv tug quas yawg nuav txhaj yog kuv lub taub hau yom es nws yeej ua li koj has ko, tab sis thaum kuv tsis tau lug ntsia Vaajtswv no ces kuv tsis txawj hlub nws na, kuv qha ncaaj rau mej os. Kuv yeej tsis txawj hlub nws na, kuv nyuam qhuav txawj hlub nws tau 10 lub xyoo kws kuv lug ntsia Vaajtswv no xwb. Ces thaum tsis tau lug ntsia Vaajtswv mas kuv tsis muaj txuj kev hlub os, ces nws khwv tau nyaj los txij li kws hnub kuv yuav tau nws ces nws yeej muab nyaj rau kuv, ca tshev los muab rau kuv coj ob leeg mus pauv. Tab sis kuv tsis muaj kev hlub, kuv tsis tau txawj hlub nws li kws tam sim no. Kuv ua li kws koj has, kuv tsis muab nyaj rau nws li, kuv muab 10 dua 20 dua nws tsaam roj xwb. Kuv yeej nyob hauv nws lub kaab pob mas yeej tsis muaj ib dua nyaj li. Ces tej thaum ces nws lug tsaav tsheb lug txug tom tej ces roj taag ces nws tseem hu kuv tas ob roj taag lawm es lug tsis txug paab roj lug tsis txug tsev, kuv tseem tau nqa nyaj mus rau nws saam roj na yom. Thaum ntawd mas kuv tsis tau muaj kev hlub. Ces kuv ua li nws ntawd tuaj, ces nws nuav ces kuv ntsia Vaajtswv ces kuv mam muaj kev hlub ces kuv mam paub hlub nws ces kuv mam xav tas ua cas nws twb yog tug mus khwv taag npaum, kuv yog tug nyob tsev xwb. Ces nws nuav ces kuv txhaj li muab li kws ib nyuag pua nyaj os, muab li plaub tsib caug xya yim caum rau nws lub kaab pob na yom. Ces kom nws txhaj li tau siv saam roj los yog nws txhaj li tau tshaib plab, nws txhaj li tau yuav nws noj na yom. Ces ua li kws koj has, nws dlaim tshev mas nws nqa tau lug mas nws twb tsis muab tev saib ua ntej seb tau puas tsawg, nws tau mas nws nqa lug rau yus, yus mam tev, yus mam saib, yus mam, nws xais nws lub npe, yus mam coj mus pauv, yus muab them nuj nqis taag, yus muab yuav noj yuav haus taag, es seem hab tsis seem los nws yeej tsis lug nug yus ib lus tas kuv dlaim tshev kuv muab rau koj es koj muab siv taag tshuav los tshuav pes tsawg, nws yeej tsis nug koj li. Ces ua li koj has, yus ho muab them them nuj nqis taag, yus ho khaws tau pua puav los yus qha rau nws tas koj cov nyaj ib xyoos kuv khaws tau npaum nuav, yog tsis tau taag los yus yeej has nws tas nyaj ces them nuj nqis taag li lawm no. Yus ntshaw yaam twg los yus yuav, nws yeej tsis tshev yus, yus xav noj yaam twg yus yuav los nws yeej tsis tshev yus, nws yeej tsis zoo li luag tej quas yawg yuav tas ua caag koj pheej yuav cov khoom koj na, ua caag koj pheej mus noj txij koj na, nws tsis has li na yom. Es qhov nuav yog ib qho koob hmoov kws zoo tshaj plaws ntawm Vaajtswv. Yam ces nws nyob huv tsev, koj nyob huv tsev no nws lug txug es koj nkeeg koj tsis ua mov nws noj los nws yeej tsis tshev koj tas es koj nyob xwb es caag koj tsis ua. Nws yuav pais hauj lwm koj tsis ua zaub mov ntim nws su los nws yeej tsis tas ua caag koj tsis nkeeg lub koj tsis ua zaub mov ntim kuv su, nws tsis has li na. Ces nws yeej tsis tshev yus li mas yus tau zoo nyob kawg. Ua Vaajtswv tsaug, ua cas Vaajtswv yuav hlub loj hab ib yaam li hlub kuv hab. Kuv li mas tau ua ib hnub num li nyob li no, kuv wb lug ua num tsev no hab mas kuv nam muaj mob li no hab mas tag kis kuv sawv ntxuv los nws yeej, yus kuv sawv lig los nws yeej tsis tsa, kuv sawv ntxuv los nws tseem tas kiag kuv ib plag hab tsev mas no hab. Ces tej hnub kuv nkaug kuv sawv ntxuv, tej hnub kws kuv me ntsis nqis twb 7 8 moos 9 moos kuv mam sawv lug, nws tub teeb nws khoom tag, nws tub ua nws num tej los kuv sawv lug nws tseem tas koj tsam no koj mam sawv, kuv tub ua tau npaum nuav lawm. Nag hmo kuv nrug kuv nam nyob ib hnub sau nuav, nws tseem nqa ib dlaim li xij lug rau kuv tas koj paub na, kuv muag tau kuv lub moos 3000 tawm lawm lauj, tseem nqa dlaim puab tuaj xu khuav daim khoj tshoj xwb. Kuv ua mov kuv nam noj hab, kuv muaj ntsis tub nkeeg ces kuv txawm tsis nqes moog huv ces Kuv xij nyob sau no rau kuv nam hab, kuv ho tu me ntsis tej nyuag lauj kaub teg dlav hab. Kuv nam mus nyob tau ib hlis ntau no tom kuv tais hluas ces kuv nam ho lug mus nyob tau ib hlis tom kuv brother pab lug miv nyuas rau qhov nyab mus California lawm. Ces kuv sister tug nyuas ob nyuag me nyuam tsis tshua xis neej ces kuv nam mus nyob tau ob vij tod ces mus tau ib hlis ntau no ces hnub vas thiv kuv nam li kuv rov qab lug ces no mo ces kuv spend time rau kuv nam nyob saum no hab. Nws tas neb nyob neb, kuv nej koj kuv mam hu koj xwb os ces nws tsis hu kuv. Ces twb 12 moos tawm nws nqa tau ib daim receipt lug kuv tas, koj nqa ntawm koj saib mus na. Ces kuv tas tsis, koj saib, kuv twb muag tau kuv lub moo 3000 tawm nuav lawm. Kuv tas, koj twb muag tau, hnub nam dlub tuaj tas nam dlub yuav rov tuaj yuav no, nws yuav dlub tuaj los, nws rov tuaj yuav lawm. Ces nws muab muag tau 3000 tawm es nws nqa daim, nws nqa daim kws daim credit card tshoj no daim receipt lug rau kuv saib. Los txog tas, zoo koj muag tau lawm. Es yus ib sim neej laus li nuav, wb twb sib yuav tus lub 6 hli nuav hab ces twb tau 40 xyoo lawm. Tab sis luag tsis tau hais ib lu lus phem kws laij nuj laij nqe rau yus tas kuv nim khwv rau koj noj npaum ub npaum no, koj nim tsis ua ib hnub num, koj nim nyob pw koom rau kuv koom los yog koj nim noj kuv xwb koj tsis mus khwv. Luag kuj tsis tau hais ib lu lus ntsim sab rau yus li na. Ces nyob rau luag khwv xwb ces luag tas tsis muaj yus ces luag yeej tsis khwv lawm hab. Twb yog muaj yus hab luag txhaj khwv, luag khwv rau yus xwb no ces luag kuj yeej tsis laij ib qho nuj nqe, yeej tsis hais ib qho li kws ib txha mas puab yeej tas, quas yawg yeej tsis txiav tas, tus quas yawg los tus quas puj tas koj mas nim nyob kuv khwv rau koj noj xwb, koj noj kuv tu xwb no kuv. Kuv li twb tau 40 xyoo no, twb yuav muaj 40 xyoo no, luag yeej tsis hais ib lu, txais tshev nyaj lu, tej zag nws xeeb xeeb tsis xeeb kuv xeeb kuv. Nws coj lus txug rau qhov kuv yeej keej keej xeeb nws tus license hab. Kuv yeej keej xeeb nws tus license hab ces nws xeeb xeeb nws tsis xeeb nws muab kuv ces kuv xeeb kuv, kuv choj pais. Vim qhov txawm tom ntej yus them yus nuj nqe txhua yam tag, ces yus tsuas muab ib vij no ces yus nyob ntawm saib nws siv li cas hab, yog nws muaj chaw moog ces yus yeej, yog tas nws tsis muaj chaw moog es nws nyob hauv tsev ua hauj lwm lug xwb ces nws yeej muaj txug li plaub tsib caug xya yim caum nyob nws lub wallet ua li tau kom txaus nws sam roj mus moog lug lug, uas yog nws muaj chaw moog ces saib nws mus dleb mus ze, nws mus ntev mus luv hab nws yuav moog qhov twg, ces yus yeej muab kom txaus nws mus siv, ces yus yeej tas credit card koj muaj na, ces koj moog yog koj siv tau nyaj ntsuab no tas tsis txaus tshoj card rau nws xwb ces nws yeej muaj credit card, nws yeej muaj bank card, nyob tom ntej los nws yeej muaj nyob daim card, uas credit card los yeej muaj, uas nyaj ntsuab los yus yeej muab ib co ib qho rau nws nqa, tej thaum yus kuj tas koj nqa nyaj ntsuab ntau taug kev tsis tshua xej ces kuv muab li peb plaub puas, ob peb puas no koj nqa taug kev, tab sis yog koj xav yuav ub no ces koj tshoj card na, no ces yus kuj muab. Thaum ub mas peb tsis tau muaj card yom, ces peb siv nyaj ntsuab ntau, ces tej thaum yus yeej muab nyaj ntsuab rau nws nqa ntau hab, tab sis yus nuav lub nplaj teb nuav muaj tuab neeg phem coob hab, siv qhov twg los yeej siv card ntau lawm xwb, ces nyaj ntsuab yus kuj muab ob peb puas rau nws nqa tau siv taug kev, tab sis yog koj yuav tshoj card es koj yuav yuav ub yuav no ces es mus rau tej tab laj muaj chaw luj koj yuav siv card no ces koj no tshoj card ua li kws tsev no nws mus tim Israel kuv hais no, muab 500 nyaj ntsuab rau nws nqa, tab sis kuv mus yuav ib daim card tso ib cov nyaj rau hab, nws tseem nqa daim, wb muaj ib daim Master yog muaj xus 15,000 nyaj nyob hauv hab, kuv xav nws tas koj siv cov no xwb koj yeej siv tsis tag lawm, 500 nyaj ntsuab koj nqa taug kev in case koj siv, es daim bank card no twb yog 1,000 nyob hauv lawm, ces npaj no koj daim, wb daim Visa card, Master card ko muaj 15,000 nyob hauv hab, ces koj yeej siv tsis tag li. Nws mus lug nws tsuas siv cov nyaj ntsuab twb tsis tag, nws siv daim card tshoj me ntsis khoom xwb, nws lug nws twb siv tsis tag hab. Yog li ntawd thaum ub mas peb yuav mus qhov twg mas peb tau nqa nyaj ntsuab yom, tab sis nws nuav lub nplaj teb nuav ntau yam, muaj teeb meem yog nqaij nyaj ntsuab yog luag tsawv nkaus lawm ces taag le. Tab sis yog peb nqaa peb tej khoom no ces luag tsawv nkaus lawm, yog leej twg muab tau los yug hu cancel tsuag tsuag tom nteej hab tom xwb ces luag thu tsis tau lawm na. Ces kuj muab li ntawd rau nws nqa moog mas nyob rau, kuj tsis yog kuv yuav khaav kuv rau mej nuav, tab sis kuv has tas nws txuj kev hlub rau kuv na, mas nyob lub nplaj teb nuav ces zoo kawg nkaus li lawm. Es kuv Vaajtswv tsaug, kuv yug tsis tau mus khwv los luag tsis naj hnub leej teg tas kuv khwv koj noj, koj nim noj kuv xwb, es yus ntshai ib nyuag yam dab tsi los yus tas kuv yuav qhov nuav yom los luag tas koj dab tsi, yus yuav ces mus khwv mas no rau yus na, yus tus twg txhob yus kom yus yuav, puas yog yus tsis yuav yus xwb no na. Yog li ntawd Vaajtswv tsaug, hnub no yog Valentine's Day, es txhad le muab tej kev hlub kws Vaajtswv pub rau yus tau ib tug pog yawg kws nws hlub hlub yus. Thaum ub nws tseem ua ua num company mas 5 moos xwb ces yus yeej tau sawv los ua tshais ntim su 6 moos, es nws moog lawm. Tej tag kis yus kuj sawv lig los yus kuj tsis xis neej los nws yeej cia tas kuv, yus ua li nws tas kuv mam mus nrhav kuv noj, es nws nrhav nws ces nws moog nws xwb. Ho tej thaum ntawd los kuv kuj xav hab kuv has rau Vaajtswv hab yus xav yus lub sab, thaum Vaajtswv tau Vaajtswv tias kuv twb tsis xav sawv ntxuv li lawm, ua cas kuv tsis tau pw lig no na yom, rau qhov yus sawv ntxuv tuaj tuaj tag kis yus tsis moog ua num, tab sis 6 moos ces luag moog ces 4 moos kheeb yuav txug 5 moos ces yuav tub tau sawv lug. Kuv mas kuv tsis ntim kuv laj ntxiv ib zag rau kuv tus quas yawg li os. Nws mus ua num mas txhua txhua tag kis mas kuv yuav tsum sawv lug mas ua cov zaub mov tshab tshab ntim nws su xwb. Kuv muaj ib xav mas puab tas puab ua tag ntawd puab ua mov hov ces puab noj ces puab muab cov zaub mov kws noj mov ntawd ntim rau puab tus quas yawg moog ua su xwb, puab yeej tsis sawv ua tshais. Tab sis cas kuv xav tas yog nag hmo peb twb noj lawm es kuv muab cov nag hmo lug ntim no ces yog qub zaub qub mov lawm no na. Ces kuv mas nws ua num mas kuv yeej sawv ntxuv mas kuv mam sawv lug ua cov zaub mov tshab ntim xwb, kuv tsis ntim qub zaub qub mov li. Na yog tej hnub kws yus tsis xis neej tuaj los yog tej ntawd nws ntim nws no ces nws muaj dab tsi nyob twb yees nws kuj lam ntim tej qub zaub qub mov, tab sis yog tsis li ntawd no mas kuv yuav tsum sawv lug ua ib co tshab tshab ntim nws su xwb. No mas kuv kuj xav rau yus tus kheej hab yus kuj has rau Vaajtswv tas Vaajtswv, cas kuv tsis xav sawv ntxuv li, es kuv yuav tau nab tag kis sawv ntxuv hab no na yom. Tab sis Vaajtswv kuj hlub kuv kawg, Vaajtswv has tas koj tsis xav sawv ntxuv kuv mam ca kom koj tau pw no ces txij li kws xyoo 2004 kws wb lug qheb tab laj no ces kuv tau pw kuv tsis tau sawv ntxuv ntxuv 5 moos 5 moos lawm. Ces kuv pw txug 6 7 moos 6 7 moos tau peb xyoos tau ib xyoos ntau lug no ces zoo li kws kuv muaj ntsis kev txaab lawm hab ces lawv kuv tseem has rau mej os, yog tej hnub yus 5 moos 6 moos xwb nws sawv nws mus ua num lawm, tej thaum yus sawv lawv nws qab mus nws tas cas koj tsis pw ib plag koj txawm siv sawv lug na. Tab sis tej hnub yus ho nkees zog yus pw txug 7 8 moos, tej hnub yus ho twb sawv lug ua nqu tag daim haus tshooj nqu ces tsov tsaug zog txug 9 moos 10 moos, yus mam sawv mus txug ntawd yus tas ua sorry tag kis no kuv haus me ntsis tshooj nqu kuv tsov tsaug zog lawm. Kuv nij koj kuv mam li xa koj cas tsis pw twb ywm ib plag hab, kuv cov ua rau yus muaj sab pw kawg hab. Ces kuv ua Vaajtswv tsaug, no tsis yog kuv qhav rau nej no tab sis kuv has tas kuv ua Vaajtswv tsaug rau txuj kev hlub kws Vaajtswv pub rau kuv. Kuv xav tas luag tuab neeg nyob rau nplaj teb ntawd ces ntshe tej tug puab tseem yuav tau zoo tshaj kuv tab sis kuv yog ib tug kws tau zoo kawg, Vaajtswv hlub kuv kawg, Vaajtswv pub tus quas yawg kws ua neej nrug nws tau twb muaj 40 xyoo no, luag tsis ntaus yus ib teg, luag tsis hle yus ib rau, luag tsis tshev yus ib lus, luag tsis cais yus ib zag, tsis muaj ib zag luag noj haus, luag tsis cais yus li. Ntshe yog thaum kws luag mus tawm rooj es luag noj, yus txhad tsis tau nrug luag noj xwb uas nyob vaj hoob tsev, tsis muaj ib zag kws luag yuav nqa ib tais lug nyob tsawg es luag noj luag hlub muag txig li. Thaum kws nws tseem muaj muaj kaug nas hab tseem hluas mas, lub txiv mas luag tseem muab ntxo kag, es luag mam li kws, nws muab ntxo kag tau mas luag mam li muab kaug kws luag ntxo ntawd coj lug cev rau yus xwb. Mas lub txiv kom yus yog tus ntxo thawj kaug mas yus tsis tau ntxo, luag tseem ntxo kag tau mas luag mam muab rau yus. Kuv kuv nws nuav los laus le ntag, los laus tsis muaj nav ntxov txiv koj noj los. Ua Vajtswv tsaug yom. Nws tau muab ntxo kag ib yam tej apple tej txiv dluaj tej mas nws muab ntxo kag kom tau kag ib nplais mas muab nplais ntawm kwv rau yus. Mas nws nuav ua li ntag, los laus tsis muaj nav ntxov koj noj los. Los mas koj twb ntxo tag mas kuv ua Vajtswv tsaug, muab tsa lus hais noj xwb. Ua Vajtswv tsaug, ua Vajtswv tsaug nawb mog. Es ua li kws koj has na, peb tuaj nuav tsis yog peb yuav tuaj khaav theeb has tas peb yuav txawj sib hlub los, tab sis peb tuaj qhuas peb txiv Vaajtswv tas nwg yog tug kws zoo kawg nkaus es nwg muab tau ib tug quas yawg zoo rau yug es nim no ua li kws koj has, txawm yog nwg moog khwv yug noj xwb los nwg yeej tsis tshev yug. Kuv le ces kuv tub tub nkeeg os, kuv mas kuv ua tsuas tsis sawv lug ua tshab tshab li kws koj ua ko, tab sis mas tsaus ntuj ces txug caij yuav pais pw ces kuv ua ib qho zaub mov, ces kuv muab ca muab ntim ca tub yim tub si na yom, ces cov kws noj tsis tag noj mov no kuv tsis ntim, tab sis kuv ua ib co ca li kws tsaus ntuj ces kuv muab ntim tub si ces kuv muab ca tub yim ces rau qhov kuv tub tub nkeeg sawv ntxuv na ces 4 moos 30 xwb ces nwg twb sawv lawm ces 5 moos nwg pais ces kuv muab ntim tub si ces kuv tas nab txiv os, kuv ntim mov ca tub yim lawm es pig yig koj nqa mov pais noj no na yom. Ho tej hmo kuv tsis ua los nws yeej tsis tshev yus tas caag koj tub nkeeg luaj nyob dlawb xwb tsis ua mov ntim kuv su. Es no tej hnub yus busy busy yus tsis tau ua mov tog nws twb lug txug los yus tas o, nab txiv kuv tsis tau ua mov tog es koj lug txug ces kuv mam ua no los nws yeej tas tsis ua caag, kuv lug kuv mam ua no. Es nws yeej tsis tshev yus li. Koj saib kuv nam me tub mas nws tseem tshev kuv thaum hnub 9 hli ntuj es puab kuv txav nyaj lug xwb tam sim no na, mas kuv nam me tub mas naj nub has kuv tas ua caag koj naj nub nyob ntawm xov fam koj nyem Vaajtswv txuj lug hab hu nkauj hab saib TV xwb, koj tsis moog nrhav num ua li. Kuv twb muaj ib tug phooj ywg nws nam tub ua nraag tab laj tshaav puam ne, koj kuj moog nrug puab ua num nraag tshaav puam koj tau nyaj siv hab mas. Ces kuv tas no kuv tsis pais, kuv twb yug tau mej lawm mej mam khwv kuv noj, kuv has no rau nws ho. Kuv tuaj quas yawg, kuv xav tas tsam ib plag puab kuv txav nyaj es tsam nws nim no npau tawg rau kuv no, kuv hu moog rau kuv nam lug no yom, kuv hu moog rau kuv nam lug tas, nam, puab muab kuv txav nyaj es kuv tsis tau nyaj es koj has koj tug ntxhais tug vauv seb ob tug puas nij tuab neeg ua hauj lwm ntxuav teg dlav hab ua num es yog nij no ces has kuv. Ces nws has nws tus ntxhais tus vauv ua ib lub lab has na yom, ces nws tus ntxhais, ces nws tus vauv hu tuaj rau kuv na, nws tus vauv hu tuaj rau kuv has tas puab nij ib tug tuab neeg pais hlais zaub hab pais ntxuav teg dlav rau puab no ces kuv has kuv tus quas yawg tas daddy, es kuv nyob xwb es kuv twb has rau nam lug, nam lug tus ntxhais tus vauv ua lub lab wb moog noj noj lawm na, nws twb hu tuaj kuv kom kuv pais ua num no es koj puas kam kuv pais na? Nws cav tsis kam kuv pais hab lawm, nws cav tas kuv tsis tau has koj moog nrhav hauj lwm ua. Koj nyob tuaj yus xwb os, kuv mam ua xwb os, es kuv ua tau li caag li peb noj li ntawd xwb es tej me nyuam twb lug lug ces puab twb ua num hab ces thaum twg koj xav nij dab tsi ces koj taj yim wb li muab ob peb doos rau koj xwb mas es hab kuv twb ua hauj lwm lawm ces koj nij dab tsi ces koj mam li yuav koj xwb mog, kuv tsis nij koj pais ua hauj lwm os. Kuv tas no, kuv tsis xav ua na daddy, kuv tsis xav ua hauj lwm, kuv pais ua hauj lwm na, kuv nyob tsev xwb, kuv naj nub nyob xwb, kuv laj laj nyob na. Tsum na, kuv tas tsis pais ces tsis pais os, koj nyob tuaj yus hu tsev tu lub vaj lub tsev es muaj me nyuam kawm ntawv hab ces tsam me nyuam ho lug txug tsev ces me nyuam tsis tau mov noj hab ces nyuaj nyuaj li ces kav lam es koj twb yeej ib txwm muab xwb ces koj nyob mas no ces kuv tas es koj tsis kam tag tag li los? Kuv tsis kam ho no ces kuv nam tub cav has kag tas daddy, caj mov mis pais ua mov mis, caj mov mis pais ua mov mis, mov mis nyob xwb na no ces kuv nam quas yawg tas mej twb luj tag ne, mej ua num mej mam muab nyaj rau koj nam siv xwb os, koj nam tsis ua koj nam nyob tsev xwb os no ces kuv txaj pw rov qab mus rau nam lug tus vauv tas kuv tus quas yawg tsis kam kuv tuaj ua no ces kuv ua Vaajtswv tsaug yom, es Vaajtswv txuj kev hlub mas zoo kawg nkaus li ces nwg yeej yog ib tug txiv kws zoo kawg nkaus li. Nwg yeej nim no yus moog ntxhua khaub dluag los nwg nrug yus moog ntxhua khaub dluag, yus moog qhov twg los nwg yeej nrug yus moog li. Es nim no Tej thaum nws lug txug yus tsis tau ntxhua khaub dluag los nws tseem lug muab khaub dluag coj mus ntxhua tuab si na yom. Nws yog ib leej txiv kws zoo tshaj plaws li. Vaajtswv txhaj le muab lug sib kho nuav rua kuv has qhuas nws na yom. Kuv ua tsaug rua Vaajtswv na. Tej kws Vaajtswv pub rua yug, Vaajtswv nws muab pub rua yug mas pav tsis taag, ntau heev pav tsis tuag, pav ib tug yam tsav los yeej ua tag nrho yug tsuas yog ua qhov sib sib xwb os. Yus ua qhov sib hab no, ua le kws tej hnub es kuv Friday kuv mus nyob nraag saav puam na yom, es kuv hlub hlub nws na, kuv has nws tas nab txiv, koj twb moog ua hauj lwm 10 xuab moos 10 xuab moos, hnub no koj nyob mas koj nyob es koj txhob pais es kuv pais xwb mas no mas nws tas, es kuv nyob tsis los kuv twb tsis muaj dab tsi ua ces kuv nrug koj pais hab mas. Tas no, koj nyob tuab yuav mas nyob tuab yuav kuv mam pais kuv na no los nws tsis kaam li os. Nws tas kuv yuav pais es kuv pais nrug koj nyob nraag hab, lub taub lub thoob nyiam nyav koj tub nqaa tsis taug ces kuv pais kuv yuav nqaa rua koj no ces nws pais nws yeej nqaa nws ces yus moog teeb los nws tseem nrug yus moog teeb tuab si. Es kuv txhaj has rua nws tas nab txiv, es yog has lu lug tsis yog lug, yog kuv ua ntej mas nyaj koj tsis ncu kuv, yog koj ua ntej ces kuv tsis paub ua neej nyob na. Kuv has le ntawd rua nws na yom. Ua tsis tsaug yom, es wb hnov koj. Kuv has tias zoo kawg nkaus, hnub no Valentine neb tau koob hmoov ntau ntau, kuv yog neb ces tsuas kuv tsis muaj mob ib sim neej txog hnub ntsib Yexus li os. Tuaj kev kaj sab nyob nrug yus, yus tau koob hmoov, yus tsis mag los tshev ib lwm, yus tsis mag qhov muag hlub ib zag rau yus ces sim neej no ntshe yuav tsis muaj mob li no. Vajtswv foom koob hmoov rau neb os. Ua tsaug koj cov neeg dub tshawb los. Txiv tsaug. Yog has txug ntawm kev mob sab mob ntsws es luag tsim txom yus tus quas yawg, tsim txom yus es kev mob sab mob ntsws los ntawm txuj kev hlub kev txwj kev nkawm ces yeej tsis muaj ib zag li os. Ua ntawm kev kab mob kev nce ntawm cev nqaij daim tawv, ces yus cev nqaij daim tawv raug feem tsis zoo, hab yus Vaajtswv muab aav lug pub xwb ces yus tau lub kev txhum nkaag rau hauv cov aav, ces txuj kev txhum kws thau yus tuab neeg poob rau kev txhum es dlaab ntxwg nyoog ntxas ntawd ces cev nqaij daim tawv coj nthaa ces peb yeej tswv tsis kho kab mob kev nkeeg. Tab sis has txug kev kws yus tus quas yawg tsim txom yus ntawm cev nqaij daim tawv es ua kev mob sab mob ntsws, peb has tas mob sab mob ntsws ntawm cev, hov ntawm txuj kev hlub kev txwj kev nkawm, luag noj luag xyaw luag tshev luag ntaus no ces yeej tsis muaj tag tag li hab es ua Vaajtswv tsaug na. Zoo kawg nkaus li os. Peb tej no mas sim neej no thaum pib yuav mob mas yog mob hauv lub sab tawm tuaj mus na, es mam nkag rau lub cev os, ces mam rau saum taub hau, es txhaj li tau kev mob sab mob ntsws. Yog lub sab zoo lawm ces tsis muaj mob hauv lub sab tawm tuaj, ua li nej hais mob no tawm roj ntsha xwb ces yus muaj mob, tab sis kuv tus no mas kuv tau kev mob sab mob ntsws tawm tuaj, thaum kawg kuv thiaj li ua tib pob li no li. Qhov thaum ub lug li ces yus hmoov tsis zoo, yus tsis tau koob hmoov ces yus tau kev mob kev nkeeg xwb. Ok, ua tsaug tais, ua tsaug, ua tsaug rau koj cov lus ntawm koj, no koj tseem tawm lug nrug wb tham hab yeej yog li nam xib hwb Nyaj Tuam has na es, no peb ua neej nyob ces nyaj yeej muaj nyaj ib xuab moos es txawm li caag los ua Vaajtswv tsaug qhov kws nim no peb twb lug cuag tau Vaajtswv lawm es, txawm yog yus tuab neeg nplaj teb tsis hlub yus los Vaajtswv twb hlub hlub lawm es Vaajtswv twb coj lug cuag Vaajtswv lawm ces qhov ntawd yog ib qho kws zoo tshaj plaws li os es. Zoo sab nawb mog, hnub no yog Valentine es wb txhaj li lug tham es yog ua li kws wb has na, yog yuav has txug yus tus quas yawg txuj kev hlub ces yeej muaj ntau tshaj li qhov kws wb tham no, tab sis wb tsuas tham tej yam kws tseem ceeb xwb yom es, txawm li caag los yog peb tau tus quas puj uas yog hlub hlub peb lawm ces peb yuav tau hlub nws cov qaab hab yog es peb yuav tau ncu nws txaj ntsig hab na, ok. Es peb ua tsaug rau peb txiv Vaj Ntsis hab ua tsaug rau lub sij hawm kws peb tub mob tham ntev quas loo lawm hab ces ca peb npaj Vaj Ntsis tuaj hlub es kuv nyeem chiv keeb tshooj 33 taag, nej leej twg npaj saib kuv saib tshooj twg yog tshooj no ntau es kuv mam nyeem tshooj no ntau tshooj tsawg tsawg no ces ok, tshooj 33 no tsawg tsawg xwb ces leej twg lug nyeem ua ntej os. Yog leej twg npaj tij na. Tsam no ces, tsam no tsis pum kev, tseem zaum tsaus ntuj, kuv nrog nej nyeem tsis tau. Tsis tau kaj ntug, kuv pum kev npaum zov tsis tsawg xwb ces kuv yog tus txoj neeg tsis pum kev ces kuv nyeem tsis tau, ua tsaug rau Vajtswv thiab ua tsaug rau koj tais. Ua li ntawd, tseem tuaj nyob ntawm ko es txhawb peb hab ua ib tug number hab os es puas muaj leej twg lug nyeem tshooj 33 os los yog tsis nyeem kuv nyeem lawm lauj? Kuv nyeem 33. Ok, Chiv Keeb tshooj 33, Yakhauj ntsib Exaus, Yakhauj ntsib Exaus. Thaum Yakhauj pum Exaus hab 400 leej kws nrug Exaus ua ke tuaj, nws txawm muab nws cov miv nyuas faib rau Le-as, Laxees hab rau ob tug nam yau. Nws tso ob tug nam yau hab ob tug cov miv nyuas moog ua ntej, tso Le-as hab nws cov miv nyuas tuaj nruab nraab, ces maam le tso Laxees hab Yauxej tuaj tom qaab kawg nkaus. Es tsis yog Yakhauj yuav ob tug nam yau ntxiv hab los? Tej zag yuav, tej zag. No ces nws twb has tas tso faib rau Le-as hab Laxees hab rau ob tug nam yau no lawm yom, ces yog plaub tug quas puj lawm yom. Ces twb tas nws tso ob tug nam yau hab ob tug cov miv nyuas moog ua ntej, tso Le-as hab nws cov miv nyuas tuaj nruab nrab. Ces nws ob tug ntxhais qhev os. Nws ob tug nam yau ces yog nws ob tug ntxhais qhev os yom. Tej thaum ntshe nws yuav nws ob ntxhais qhev hab. Yog. Laxees hab Yauxej tuaj tom qaab kawg. Rau qhov na ib yam li kws Laxees twb muab Laxees tus ntxhais qhev rau Yakhauj yuav, Le-as nws muab nws tus ntxhais rau ces ntshe nws has txug ob tug nam yau ob tug ntxhais qhev ntawd na. Ces plaub tug quas puj hab no. Ok, peb nyeem tuaj moog. Nqai 3 ne, Yakhauj moog ua puab ntej hab nws txhus caug nplua huv aav, tes xyaa tes moog ti nkaus nws tij laug. Tab sis Exaus dlha ceev nrooj moog cuag Yakhauj, puag nkaus hab nwj nws. Ob kwv tij sib qawg quaj. Thaum Exaus tsaa muag xam, nws pum dleev cov quas puj hab cov miv nyuas ntawd, nws txawm nug has tas, Cov tuab neeg nrug koj lug nuav yog leej twg? Yog le ntawd, thaum nws nuav peb has tas tsis pub pe hlo le, tab sis peb saib nuav no yog Yakhauj tub pe Exaus yog nws tus tij laug, tes xyaa tes moog ti nkaus rau ntawm Exaus no na yom. Ces nws tsis yog pe dlaab hov, nws pe nws tus tij laug, nws saib nws tus tij laug muaj nqes ib yam tus tswv hov ntawm nws xwb na. Nqai, Yakhauj teb has tas, Tij laug, cov Me nyuam, nuav yog Vaajtswv tug kws ib txwm ua zoo kawg nkaus pub rua kuv. Ces ob tug nam yau nrug ob tug cov miv nyuam txaav zog lug hab.